معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله. روي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنشد والإمام يخطب فقد لغوت. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا وأطيعوا رحمكم الله. أنصتوا واسمعوا لعلكم ترحمون. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم قوم الإسلام من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات وانصرنا على إقامة الدين. يا رب اختم لنا منك بالخير ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Alhamdulillah. Alhamdulillahil wahidil qahhar
الغفار مقدر الأقدار مكور الليل على النهار مصرف الأمور بتدبيره وزين صورة الإنسان بحسن تقويمه وتقديره أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله ونبيه وبشيره ونذيره وحبيبه ورسوله وسيده وشافيه وعلى آله وصحبه وتابعيه أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Ayuhal hadirun jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah. Tidak bosan-bosannya untaian dan uraian kalimat indah alhamdulillah selalu terucap dan terungkap dari lisan kita, sebagaimana tidak bosan-bosannya kita menikmati dan mencicipi hidangan rahmat dan nikmat dari Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu banyak-banyaklah memuji Allah dan sering-seringlah mensyukuri nikmat dari Allah. Salawat dan salam semoga Allah limpah curahkan kepada Nabi Agung sepanjang zaman, Rasul mulia sepanjang masa, Sayyiduna wa Habibuna wa Nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, dengan harapan semoga di yaumil qiyamah nanti kita diakui beliau sebagai umatnya dan mendapatkan syafaatnya, amin ya Allah ya rabbal alamin. Tidak bosan-bosannya hati berpesan dan berwasiat kepada seluruh jamaah yang hadir, termasuk kepada diri khatib sendiri, dan tidak ketinggalan pula kepada anak-anak kami. Marilah kita terus-menerus berusaha dan berupaya untuk meningkatkan kualitas dan kuantitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melaksanakan segala macam perintah-perintahnya dan menjauhi segala macam larangan-larangannya dengan penuh kesabaran dan keikhlasan tentunya. Ayuhal hadirun jamaah salat Jumat yang dirahmati Allah. Adapun tema khutbah Jumat kita pada siang hari ini yaitu pelajaran Maulidur Rasul. Setidaknya ada 5 pelajaran yang bisa diambil daripada peringatan kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama, kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah momentum untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah menghadirkan manusia yang sempurna yang dijadikan panutan oleh Allah Subhanahu wa taala buat kita selaku manusia. Beliau sosok seorang figur yang terbaik, figur yang sempurna. Karena memang beliau seorang nabi dan rasul sekaligus memiliki sifat maksum, sifat yang terjaga daripada segala salah dan dosa. Kalau kita memfigurkan seseorang selain daripada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita akan merasa kecewa. Kalau seandainya ada orang yang dianggap kita sebagai figur, namun ketika suatu saat melihat orang tersebut melakukan sesuatu hal yang tidak patut, yang tidak layak, maka perasaan kita
menjadikan dia sebagai figur itu ada satu kekurangan. Maka dari itu, jadikanlah satu-satunya figur untuk kita selaku manusia, yaitu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena memang beliau dijadikan figur, dijadikan suri tauladan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana firman-Nya di dalam surat Al-Ahzab ayat 21, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh nyata pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah suri tauladan terbaik. Jadi ketika beliau melakukan suatu kesalahan, maka beliau langsung ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala melalui malaikat Jibril ataupun langsung ditegur oleh Allah. Lain halnya dengan kita manusia, ketika kita melakukan suatu kesalahan, maka tidak ada satupun malaikat yang menegur kita. Maka dari itu, yang patut kita jadikan sebagai sosok figur kita adalah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kelahirannya melalui Maulidur Rasul, yang harus kita syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala karena telah memberikan figur terbaik buat kita. Begitu juga kita selaku umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang layak dan patut untuk disyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita merupakan suatu umat yang terbaik yang diberikan, yang dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kenapa demikian muslimin? Ketika Nabi Musa alaihissalam, beliau seorang nabi dan rasul, beliau pun memiliki titel ulul azmi. Namun ketika beliau diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala suatu keistimewaan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau pun berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma ij'alni ummata Muhammadin. Ya Allah, jadikanlah aku sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, merupakan salah satu nikmat terbesar lahirnya baginda Rasulullah ke muka bumi ini, dan sekaligus kita dijadikan sebagai umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini pun menjadikan satu nikmat yang patut kita untuk syukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, yang ambil kita pelajaran daripada Maulid Rasul, jadikan sebagai momentum kita untuk bercermin, melakukan introspeksi diri, untuk mengevaluasi diri kita. Apakah selama kita bertahun-tahun dari maulid Nabi ke maulid Nabi, apakah kita sudah memperbaiki diri? Apakah perlakuan kita ini, ucapan dan perbuatan kita ini sudah sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Nabi? Apakah sudah sesuai dengan apa yang dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Apakah banyak justru sebaliknya perbuatan kita ini malah justru sebaliknya adalah sesuatu yang tidak diridhoi, yang tidak dicontohi, yang tidak diajarkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan yang melanggar dengan syariat-syariat agama. Ini yang harus kita jadikan sebagai evaluasi diri kita, sebagai introspeksi diri kita, supaya kita menjadikan manusia terbaik, selalu mengupdate dari tahun ke tahun melalui peristiwa kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, pelajaran yang ketiga yang harus kita ambil sebagai pelajaran daripada Maulidur Rasul, yaitu kita dipacu untuk terus-menerus membaca sholawat sebanyak-banyaknya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa demikian, muslimin? Ibadah paling ringan, ibadah yang tidak mengenal khusyuk, ibadah yang tidak mengenal suci pun, walaupun kita punya hadas pun, maka tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sholat, kita tidak punya wudu, maka sholat kita tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita sholat, kalau kita tidak khusyuk, maka sholat kita belum tentu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita baca sholawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, khusyuk tidak khusyuk, sekalipun ada perasaan riya, tidak punya air wudu pun, maka pasti sholawat kita makbulatan qat'an, pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala.
Di samping itu, semakin banyak kita bersolawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, semakin menunjukkan kecintaan seseorang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa min alamati hubbin Nabi, dari sebagian tanda-tanda cintanya seseorang kepada Nabi, yaitu dengan memperbanyak solawat kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Di samping itu pula, satu kali kita membaca solawat kepada Nabi, maka 10 rahmat Allah berikan kepada kita. Yang keempat, yang harus kita jadikan pelajaran daripada Maulidur Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka untuk menanamkan rasa cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dengan maulid yang kita peringati itu untuk menanamkan rasa cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ingat, cinta kita kepada baginda Nabi bukan bimana mawaddah, karena cinta itu ada 3 makna. Cinta dalam bahasa Arabnya adalah al-mahabbah. Mahabbah itu memiliki 3 makna. Ada mahabbah bimana mawaddah, ada mahabbah bimana warahmah, ada mawaddah, ada mahabbah bimana mutaba'ah. Jadi cinta kita kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bukan karena cinta fisiknya, bukan karena kita sayang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallamnya, akan tetapi cinta kita kepada Rasulullah bermakna mutaba'ah, mengikuti apa yang diajarkan oleh baginda Rasul, apa yang dicontohkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, apa yang diperintahkan oleh Allah, oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Ali Imran ayat 31, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah Muhammad, jika kalian semua mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah aku. Yuhibbukumullah, maka Allah akan mencintai kamu semua. Jadi tanda cinta kita kepada Rasulullah dengan mutaba'ah, dengan mengikuti apa yang diajarkan, yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka secara otomatis cinta kita kepada Rasulullah mengundang dan menyebabkan cintanya Allah kepada kita sendiri. Yang terakhir, jamaah salat Jumat dirahmati Allah, yang harus kita jadikan sebagai pelajaran daripada Maulid Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, maka kita diingatkan dengan peristiwa lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan adanya cinta sejati tanpa syarat. Jadi kita mencintai seseorang, kita mencintai orang lain itu jangan ada syarat ini dan itu. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mencintai manusia itu tidak ada syarat. Baik orang yang membenci kepadanya, baik orang yang menyukai kepadanya, tetap. Baik orang yang beriman kepada Rasulullah ataupun yang tidak beriman kepada Rasulullah, tetap beliau sayangi. Tidak sedikit orang yang membenci Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam beliau perlakukan dengan baik. Salah satu contoh, ketika setiap kali Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam setiap mau berangkat ke Ka'bah, maka selalu melewati rumah orang Yahudi. Beliau selalu diludahi oleh orang Yahudi tersebut. Suatu saat orang Yahudi tidak ada meludahi Rasulullah. Beliau mencari kabar, sampailah kabar kepadanya. Ternyata orang Yahudi yang biasa meludahi Rasulullah, ia sedang sakit. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah? Beliau justru orang yang pertama kali menjenguk, orang yang justru selalu meludahi baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini pelajaran dengan Maulid Rasulullah, cintai sesama manusia, sekalipun beda agama, sekalipun beda suku dan lain sebagainya. Yang namanya hamba Allah, yang namanya ciptaan Allah Subhanahu wa taala, sekalipun binatang, maka patut untuk dicintai tanpa syarat sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mencintai umatnya tanpa ada syarat. Ayo alhamdulillah, jamaah salat Jumat dengan Allah. Melalui khutbah Jumat yang sangat ini, yang singkat ini, semoga ada guna dan manfaatnya untuk kita semua. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum turhamun. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala آل سيدنا
وهزم الأحزاب وحده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد بن عبد الله الذي فيه أسوة حسنة وعلى آله وأصحابه ومواله وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم القيامة. أما بعد فيا أيها الحاضرون أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اصل أمة سيدنا محمد. اللهم أكرم أمة سيدنا محمد. اللهم عاف أمة سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.